Janlai sim diu chu, janlai sim ban u, Thuchibu bung 3, chang 19 a pat a 35 chan. Pakaiyin chihna amana leiset aphudoh ahin, thil ahetkhen theina jal a vanmun jouse asemdoh ahi. Pakai thil hettoh jeh a komtang jouse kisemdoh ahin, meilhang jousen jong gotwi ahin phit lhah jiu ahi. Kachapa, chihna phatah chingin, thil hetkhen je thim jingin, namitmun hichengse jong hi kitol mangsah hih helin, chihna le thil hetkhen themna chu nalhagao din jong hinjouna hintin, natahsa ngongchang dung jenga jong khivuija kijepna banga nakijepna thei hiding ahi. Chutile lungmong tah a nalampia nache le ding, nakengto jeng jong nachotnal thei lou ding ahi. Touthim jongle chun nakichat lou ding, lum jongle chun na imut nom lheh ding ahi. Photloh louva thi ding kicha hih helin, migilou ten mi asuhgam jeng diu jong ging hih in, ajeh chu Pakai bou nakisonna hiding, aman nakengphang jong thangkol a a-osah lou ding ahi. Natha najo laise nabolpeh thei chan din thilpha bolpeh ding thase lou jenin, na inheng nagalveng jah a jong chen lang hung kit tan, jing tengle nape nange tin, naneisa san seipeh hih helin, na inheng nagalveng ding thilse ngaito dan, ama chu nangma koma nakisonpi tah a cheng ahibouve. Ajeh beijeh mi toh kinah hih in, aman imacha nalo a nabolset lou pet chun, pumhat mang mihem chu thangsetpi dan, achena lampi dung jong jui hih helin, ajeh chu Pakai dinga mi lamvai chu thetnom tah ahin, mi lungdih vang chu Pakai jenga kisong ahinai. Pakai gaosapna chu migilou in chunga achun, midih chenna vang chu Pakaiyin phatthei aboh e. Mi noisete din Pakai chu mi noise tah ahin, mi lungnengte vang alunglhaipi lheh ji e. Michingin mihem jabolna akimu a, mingol ho vang vetda chang diu ahi. Tin simna na thuneipa Pathen in phatthei eipeh tauhen. Amen.